Nini mung tamo? Nwng boro bujak? Sabai bujak, sabai? Boni wansa rok bujak. Rang painani na? Bini phunukla. Song, kaisa saklaimung. Joto bisino alert wngbai sidi bwrwi chwla. Ayang Bojopur, Lalsingmura joto wansa rok miliwi tabuk yang borok para khana nai tongo. Chwng tak phano o jaga nukho. Borok bai Rangapania Lalsingmura bwlaimani pore ta Rangapania bo sini borok akiwi nai. Ar kaisa gotona wngkha police phaijak. Joto ready tongdi. O video no jeswk dati phat phat share khai mansa share khaidi tangwi hinkhai tabuk sarik sanja jora Tipra Motha khainai rok Bubagrani last kok ayomung panda Chorilam RD block under ni Larsimura school mato thangwi phiroma jora Larsimura bazar sokpaikhe aroni borok hamya buini dopha bai lama kasui phikung phatiro yak sabai bujakha. Mane khe Tipra Motha khainai rok buini party bai yak tise bujakha nogo phiroma jora. Abono karwi teibo kwbangma Tiprasa luku bujagwi sak dukhu manbaikha. Tabuk kharlaibo tongo baksa luku hinkhe nogo se sogwiya ku plus. Aroni je phirokmani gari bo haino kwbangmano bokhok jabaikha. Paithago aroni lukurok sahorkha buini dopha tei police rok tabuk hinkhe thansa wngwi aroni Tiprasa rokno riphrigwi bulai tongo hwnwi. Abono khwnawi sana thangkhe tabuk belaino kirima singcha wnglai tongkha, belaino kirima singcha. O video no jeswk share khai mansa share khaidi joto Tiprasa tabuk tini ni simingno alert tongbaidi, hor rogo aswk ta ongkhorbaidi, election vote lai aswk jora tei jotono alert tongdi joto Tiprasa. Chwng norokno next video jaga full explain video tubuna try khainai, tei norok o channel no kwrwngwi tongdi, chwng norokno joto update kuna kunini add kherkhe rwna try khai tongo.